Down. Sige. Left. Left. Yan. Sige, urong mo yung hands mo. Slowly lang. Slowly ang pag-urong. Sige. Urong mo pa. Sige pa. Up. Up, left. Yan. Good job. Dito naman. Yabang. Dito. Yan, dyan. Dito malagay. Yan. Go. Slowly. Left. Okay. Sige, haba. Urong mo yung hands mo. Sige. You can do it. Sige. Up. Up, left. Yun. Dong. Tigi-digi-digi dong. Tigi-digi-digi dong. Tigi-digi-digi dong. Tigi-digi-digi dong. Tigi-digi-digi dong. O, next. Dito. Sabi mo, yabang nga. Yabang nga. Mamaya ulit. O, down. O, left. O, lalagpas. Ayan. Wala na yung yabang. Lumagpas na sa block. Again. Doon ka na sa block. Wala nang yabang, pangit. Wala nang yabang. Pangit na. O, go na. Sa block. O, left mo na. Yabang. Left. O, left na. Go. O, sige, urong mo yan mo. Sige, urong. Tingnan mo yung line. Sige, tingnan mo. Sige, up. Up, tingnan mo yung line. Left. Yan, sige. Yun, kahit pa paano, okay na yan. O, dito ulit. Yabang mo. Bilis dito. Go. Police station, huhulihin kita. Oh no, why? Oh no. Diyan ka lang, ganyan Oh, ka sige. lang. Okay. Go. Hawakan mo na maayos. Hawakan mo na maayos yung lapis. Ibaba mo yung hands mo. Patong mo. Yan. O, go. Slowly. Oh, left. Oh, sige. Doon ka sa red. Sa red lang. Balik mo sa red. Up. Up mo muna konti. Yan. O, sige. Go. Left. Slowly. Left. Purong mo yung hands mo. Sige. Up. Up na. Left. Yan, hawakan mo ayos. Left. Sige. Yun. Marinig na. Oh no. Oh, again. Go na. Okay lang, isa lang po yan. Hindi pa, may 3 pa. Ano pong three? Three. Ganito po. 1, isa, dalawa, tatlo. Ayan, good job. Bakit po tatlo? Kasi 3. Bakit po three? Kasi 3 na lang. Bilisan mo na, sulat ka na. Bakit ka ako susulat? Sabi ni teacher mo, bilisan mo. Antsak. Para dito na. Yan. Oh, ipatong mo yung hands mo. Para hindi ka mapagod. Slowly. Oh, slowly. Hawakan mo maayos yung lapis. Urong mo. Urong. Sige. Up. Slowly. Ay. Oh, ayos na. Go. Ano po itong... Sige na. Go na. Up mo na. Ayusin mo. Bakit ang itim? 'Di ba dapat diinan mo? Hindi makita ni teacher eh. Nakikita ko nga. Hindi nga ni. Huwag mo na burahin. Sundan mo na lang. Ata? Oo, sulat mo na lang uli. Yan, oo. Hawak, diinan mo. Ito, yung sinulatan mo. Diinan mo na lang. I-follow mo na. Huwag mo nang burahin. Paano na? Isundan mo, i-follow mo ganun. Yung sinulat mo. Oh, yan, ulitin mo na lang uli. O, go. Doon, i-follow mo. Pababa, ulitin mo, follow mo. Ganito, no? Dito, pababa. Dito? Dito. Dito ba? Dito? Ayan o, dito o. I-follow mo. Yan. O, follow mo yung line mo na ginawa. Go, ulitin mo kasi ang dilim. Go, slowly. Sige. Op.
Go, follow mo. Yan, good job. Hop. Sige, slowly yung line, baka mawala ka sa line. Slowly. Yan, hop, follow mo. Yun, nadali mo. Good job. O, dito naman. Hala! Ayan mo na yan. Dito naman. Dati gagawa pa ka triangle dito. Sige. Dati pagtapos ko gagawa akong car. Oh, sige, lahat gawin natin. Dito. Dito, urong mo dito. Dito. Wag dyan. Dito? Yan. Go. Slowly ha. Ayan na. Sige. Sabi ko kasi sa'yo, slowly lang eh. You need to focus kasi. Focus. Go. Slowly. Yan. Patong mo yung hands mo. Yan, go. Diinan mo. Okay, go. Urong mo yung hands mo. Sige, urong. Sige. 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 Oh. Up. Oh. Yan. Oh, next one. Dito. Hello, tama mo man yan? Okay lang yan. For, Very good ka naman. for, Okay. for scuba, chup, scuba. Sige, go. Kuya, alis magaling si Ronaldo. Naglilisik sa daddy niya. Sige. Kaya ikaw si Ronaldo, daddy. Ako batang Ronaldo. Sige. Si Ronaldo tayo. Hawakan na maayos yung lapis. Ako pero daddy Ronaldo. Good job, Ronaldo. Baby Ronaldo. Dito. Dito banda. Ayan. Dito. Ay, baby Ronaldo ah. Go. Oh, slowly lang. Huwag magmadali. Oh, go. Sige. Slowly. Sige. Follow the line. Go. Oh, up. Go. Follow the line, baby Ronaldo. Good job, baby Ronaldo. Yan, good job. Minsan si Messi, nakatira lang dito. Tapos, makaano lang kami, makatabi, kapit-bahay. Makapit bahay lang kami. Nino, ni Messi? Oo. Wow. Maka-idol kami. Kaya nag-school kami ni Messi. Okay.